Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. Dziko la Scotland lati lipitiliza kuthandiza dziko lino kumbali za maphunziro komanso umoyo. Wachiwiri wina kwa president wa dziko lino amulumbiritsa masanano pa udindowu ku nyumba ya boma ya Zachitika mu mzinda wa Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets ikumana ndi timu ya Mafco masanawa mu mpikisano wa TNM Super League pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika wati boma likufuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa chakudya, fertilizer, mafuta a galimoto komanso ndalama zakunja. Professor Mutharika wayankhula izi ku nyumba ya boma ya Zachitika mu mzinda wa Blantyre pomwe amakumana ndi nduna yayikulu ya mdziko la Scotland a John Sweeney yomwe imacheza mdziko muno. M'mawu ake nduna ya dziko la Scotland a John Sweeney yati dziko lawo lipitiliza kugwira ntchito ndi dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana a chitukuko kuphatikizapo za umoyo, maphunziro komanso kulimbana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. Charles Chindongo ali ndi zambiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga Simeon Boys. Poyankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre atakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika, Sweeney alonjeza kuti boma lawo lipitiriza kugwira ntchito ndi boma la Malawi m'magawo osiyanasiyana a chitukuko. Mwachitsanzo iwo atchulapo ntchito za umoyo, maphunziro komanso kuthandiza anthu mdziko muno kulimbana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. M'mawu ake nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena Dr. George Chaponda ayamikira ubale wa maiko awiriwa ponena kuti wathandiza kupititsa patsogolo miyoyo ya Malawi. Achaponda ati President Mutharika wapempha ochita malonda ochokera mdziko la Scotland kuti abwere mdziko muno kudzathandiza kukweza ntchito za migodi. President wanena kuti zinthu zonse ziyende bwino mdziko muno ndiye kuti za mining, za migodi. Chifukwa dziko lino tili ndi amati rare earth pa chizungu kapena tinene kuti doti lija la bwino limene anthu amapangapo ngati zinthu zina zofunikira limafunikira kwambiri, ndipo ife tinazo migolo komanso nkhani ya graphite tinayo woteka, ndipo zimene zikaenda bwino ndiye kuti dziko lino sizikhala ndi mavuto ili yale. Anena kale kuti vuto lakhala dziko lino ndikuti katangale ndi zinthu ziphuphu zimenezo yosazalowa. A John Sweeney anali mdziko muno pa ulendo wawo wa masiku anayi. Sweeney anabwera mdziko muno pamene maiko awiriwa akukondwerera kuti atha zaka 20 akugwira limodzi ntchito za chitukuko zosiyanasiyana. Maiko olemera awapempha kuti athandize maiko amene akukwera kumene kuthana ndi mavuto amene akubwera kamba kakusintha kwa nyengo. Nduna yayikulu ya dziko la Scotland John Sweeney ndiyo yapereka pempholi kuzomba atayendera zina mwa ntchito za chitukuko za Climate Just Communities CJC project mbomali. Pakadali pano dziko la Scotland lati likupereka ndalama zoposa 8 billion kwacha ngati mbali imodzi la thumba la Climate Justice Fund la dzikolo lothandiza maiko kuthana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. M'mawu ake bwana mkubwa wa boma la Zomba Alengard Chavula wayamikira ntchito za CJC mbomali ndipo wapempha kuti ntchitoyi ipite m'madera ambiri kuti maderawo akwanitse kuthana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. Kwambiri ngati Zomba ndife okondwera ndothokoza kuona thandizo limene a Scotland atithandiza makamaka pakuyang'anira nkhani za kusintha kwa nyengo. Thumba limene lili loyang'ana kuti pakhale ndithu kuthandizaso madera amene akukhuzika ndi kusintha kwa nyengo. Mu nthawi yochepa chabe komabe ifeyo ndiwokondwa kuona mene kuno kwa Ngwerero ntchito zimene zagwiridwa ndi thandizo limene lili. Pempho lathu ndoti zitapitirira ukafikanso madera ena ziko zochita bwino. Mwambo olumbiritsa a Enoki Kanzingeni Chihana kukhala wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso nduna zina za boma uchitika masanano ku nyumba ya boma ya Zachitika mu mzinda wa Blantyre.
Ofisi ya President ndi nduna yati ndunazi ndi mayi Rosa Fach Mbilizi, nduna ya zamalimidwe, ulimi wa nthilira ndi chitukuko cha madzi, komanso a George Patrick, nduna ya malonda, mafakitale ndi zokopa alendo. Mwambowu uyamba 2 koloko masana ano. La Mulungu lapitali, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika analengeza ndondomeko ya maphunziro aulere a msukulu za sekondari zomwe a Malawi ayamikira. Profesa Mutharika alengeza izi kumwambo omwe unakonzedwa ndi mulakho wa alomwe kumulanje. Profesa Mutharika wati ndondomekoyi iyamba mu January 2026. Anthu osiyanasiyana ati ndondomekoyi ithandiza kukwaniritsa ufulu wa maphunziro kwa aliyense mdziko muno. Catherine Banda walemba ripoti ili. Nthawi ndi nthawi dziko la Malawi lakhala likuona ophunzira ena akupempha thandizo la ndalama zolipirira maphunziro awo a sekondari, ndipo ena amasiyira sukulu panjira kumene kamba kosowa ndalama za fees. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika analengeza la Mulungu za ndondomeko yoti sukulu za sekondari za boma zikhale zaulere kuyambira mwezi wa Januwale chaka chamawa. Magulu osiyanasiyana ayamikira ndondomekoyi. MPC inayenderanso mu mzinda wa Lilongwe, komwe anthu akuti ndondomekoyi ithandiza manja omwe amalephera kuphunzitsa ana awo kamba kamavuto azachuma. Pali bwino wakuti ana amakolo amene tili ovutikitsitsa akhoza kuchita nawo bwino pa mwayi wa maphunziro, chifukwa ana ambiri akulephera kupita ku sukulu chifukwa cha makolo kusowekera. Ngakhale ku primary kumene ana amapeza kuti akulephera mwina kusiyira panjira kumakwatiwa chifukwa choti chithandizo chikusowa. Ine nayilandira mabwino chifukwa zokuti ana athu ambiri akulephera zokuti kuphunzira malinga zokuti ena afe sitikukwanisa ndi ndalama mmene zilili. Nde tikusangana nazo zokuti a president ayankha nkhani imeneyi nasangasidwa nazo kwambiri kumbali ya ineyo. Iyo ndi nkhani yabwino potengeranso kuti makolo athu ena afe kuti tipange survive, timenera kuti agwire ntchito tsiku limene lolo apeze ndalama, sapeza ndalama zambiri. So nkhani imene idayendera bwino fwa zipititsa patsogolo maphunziro m'dziko lathu la Malawi. Omenyera ufulu wa maphunziro Alexon Ndalama ati ndondomekoyi yakwaniritsa ufulu wa maphunziro, kukweza chiwerengero cha ophunzira msukulu, kuchepetsa kusiyira sukulu panjira kamba kazachuma, ndinso kukwaniritsa masomphenya maphunziro a 2030. Poyika ndondomekoyi anaonekera kale kuti maphunziro ndi ufulu wa mwana. Ndiye pasapezeke mwana amene angalephere kukwaniritsa maphunziro zaka zo 12 chifukwa choti kachokera ubanja losauka kapena ali ndi vuto lina lililonse ngakhale umali. So zinaoneka kale kuti cholinga cha boma nkuti kumalawi cholinga cha akumalawi kuno through our National Planning Commission chonena kuti ana akapita ku sukulu kamba Sunday 1 asachoke ku sukulu asanakwanitse maphunziro a zaka 12. Pakadali pano bungwe la Corporate Africa International Foundation layamikiranso mtsogoleri wa dziko lino kamba ka ndondomekoyi ponena kuti kupereka chiyembekezo ku dziko. Mkulu wa bungweli Akei Philip Kagwa wati izi zikusonyeza kudzipereka kwa mtsogoleriyu pa ufulu wa maphunziro omwenso ali gwelo la chitukuko. Pokoze kapena kuyamika zimene President Profesa Arthur Peter Mutharika mtsogoleri wa dziko lino walankhula dzulo pa chikondwerero cha mulakho wa alomwe, kunena kuti kuyambira Januwale chaka chikubwerachi ma secondary school onse aboma akhala aulere. Tinachiona cha nzeru kuti izizi ndizofunika. Poyamba timangoona ngati kuti zimene andale yamalonjeza amakopa anthu kuti awavotere pa chisankho, koma dzulo taona lonjezo lili kukwaniritsidwa. Malinga ndi mapulani amaphunziro ofika chaka cha 2030, dziko la Malawi likufuna maphunziro akhale ofikira kwa onse ndinso apamwamba, ndipo mwazina ndikufuna kuti onse anyamata ndi atsikana azipeza mwayi omalizitsa maphunziro awo a primary ndi sekondari. Catherine Banda, MPC, Lilongwe. Boma laimitsa ntchito mkulu wa bungwe la Mera Nkhani Kachaje. Mlembi wa mkulu mu ofisi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Justin Zaidi watsimikiza za nkhani. Akachaje awayimitsa ntchito kamba kuti akuwafufuza pa nkhani zina zokhudza iwowo. Nkhanizi zikukufikani kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake.
dziko la Scotland lati lipitiliza kuthandiza dziko lino kumbali za maphunziro komanso umoyo. Wachiwiri wina kwa president wa dziko lino amulumbiritsa masana ano pa udindowu ku nyumba ya boma ya Zachitika mu mzinda wa Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets ikumana ndi timu ya Mafco masanawa mu mpikisano wa TNM Super League pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Yapweka osafuna makobiri zake hizo anzano akuphula cash kudzera mu cash yapweka pa MBC TV1 ndi MBC Facebook page kuti mulowe nawo mmasewerowa. Imbani *4342*9# lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pini yanu ya Airtel Money kapena mpamba. Raffle ticket iliyonse ndi 400 kwacha. Mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolo ya cash. Anthu amphumi azisankhidwa kuchokera m'maere tsiku lililonse live pa MBC TV1 ndi Facebook page yathu. Masewerowa ndovomerezeka ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA. Anthu ochepera zaka 18 sayenera kuchita nawo masewerowa. Ndondomeko ndi malamulo zidzatsatidwa. Takulandiranso mu nkhani zathu. Magulu ogwira ntchito zosiyanasiyana akupitilira kufotokoza za chiyembekezo chawo pa zomwe akufuna kuti boma lichite m'magawo a ntchito za chitukuko cha dziko lino. Magulu a achinyamata osiyanasiyana m'boma la Mangochi ati ali ndi chikhulupiriro kuti boma latsopano la Democratic Progressive DPP liyikachidwi pa ntchito yoonetsetsa kuti achinyamatawa akupeza mwayi ophunzira ntchito za manja komanso kupeza mpamba ochitira ntchito za malonda kuti miyoyo yawo ipite patsogolo. Owen Mavula ali ndi ripoti. Mwezi wapitawu Profesa Arthur Peter Mutharika analumbira kukhala mtsogoleri wa dziko la Malawi wachinamba 7 potsatira kupambana kwake pa chisankho chachikulu chomwe chinachitika pa 16 September 2025. Kubwera kwake kwachiwiri ngati mtsogoleri wa dziko lino ndi chiyembekezo cha Malawi ochuluka omwe akuyembekezera kuti Profesa Mutharika akozanso mavuto omwe anthu akhala kukumana nawo monga azachuma, vuto la kusowa kwa chakudya komanso mavuto okhudza nkhani zakatangale kungotchulapo zochepa. Pamene magulu osiyanasiyana akupitiriza kufotokoza za chiyembekezo chawo pa boma latsopanoli, achinyamata omwe akugwira ntchito m'magulu osiyanasiyana m'boma la Mangochi nawo ati ali ndi chiyembekezo chachikulu kuti boma libweretsa ndondomeko komanso mwayi oti achinyamatawa adzitenga nawo mbali kwathunthu pokonza tsogolo la dziko lino. Pokhala kuti achinyamata ndi magulu ochuluka omwe ali ndi kuthekera kotukula dziko lino, achinyamata m'bomali akupempha thandizo kudzera ku ngongole zochitira ntchito za malonda komanso zipangizo zoyenerera zogwirira ntchito za chitukuko. Chiyembekezo chathu nchonena kuti kuboma lomwe labwerali litithandizira achinyamata amene alibe pogwirawa sikuti onse nkuwalemba ntchito ya maofisi koma kuwapasa mipamba yopangira business ndi kuti moyo wawo wa tsiku ndi tsiku utani kuti usunthika. Timafunisisa mipamba kuti sitonse amene tingakwanise kugwira ntchito ena ali ndi ma certificate ena tilibe. Ndiye timafunisisa kuti ngati kuno kumalindi wina aliyense akhale ndi kuthekera kupanga ma business. Ndiye potengera kuti boma limakhala kupereka ndalama kuchokera ku CDF. Ndi ndalama zimene zijazo ndikadapempha boma potengeraso ndi ma MP kwauza kuti ndalama zikafikire koyenera. Azife achinyamata kuti ndalama zimene zijazo azitipasa kuti tizikhala tupanga operate ma business kuti mwina makeso kuti tisamakhale olowerera kuti mwina tikuba. Mkulu wa ofesi yona za achinyamata m'boma la Mangochi akumbukani Manda akugwirizana ndi zomwe achinyamatawa akufotokoza. Dandaulo limene achinyamata amakhala nalo lalikulu ndionena kuti ngakhale angapeze mwayi wa maphunziro akamaliza maphunziro ena mwayo amasowa zipangizo zokayambira ma business zokayambira aluso amene apeza nalo ku technical college komanso gawo lambiri limanena kuti ma business amene yo amapanga amabweresera ndalama yochepa
so chikhulupiriro ndi chachikulu kwa achinyamata mu boma latsopano limene tili nalo kunena kuti mwina nthawi yakwana kuti tiwaganizire achinyamata tipitirire pamene timawapangira paja kungowaphunzitsa ndi kuwasiya. mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wakhala akutsimikizira anthu mdziko muno kuti kubweranso kwake kwachiwiri pa udindo wa mtsogoleri wa dziko lino ndikofuna kupulumutsa dziko lino ku mavuto osasimbika omwe analipo pofuna kuti ntchito zachitukuko zipite patsogolo. Owen Mavula, MBC Mangochi. Bungwe la Center for Social Concern lati lili mchikhulupiriro choti mitengo ya chimanga ipitirira kutsika potsatira ganizo la boma loyitanitsa chimanga kuchoka mdziko la Zambia. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anauza anthu mdziko muno kuti boma layitanitsa chimanga chokwana matani 200,000. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Center for Social Concern Akondwani Hara wati kutsika kwa mitengo ya chimanga kuli ndi kuthekera kochepetsa ndalama zomwe manja amagwiritsa ntchito pa mwezi. Zambiri mulipoti hili. Malinga ndi kafukufuku waposachedwa okhuza mmene chakudya chilili mdziko muno, anthu 4 million ndi omwe ali pa chiopsezo chokumana ndi vuto la njala kamba kuti dziko lino silinakolole chakudya chokwanira chaka chino. Kuperewera kwa chakudyachi mkomwe kwachititsa kuti utsogoleri wa dziko lino uyitanitse chimanga ku Zambia, zomwe anthu mdziko muno akuti nzothandiza kwambiri. Pakhala kusintha chifukwa ndi kuti ngati chimanga chinali chokwera mtengo, chimakwera mtengo chifukwa chimanga chinali chochepa. Koma ndi kuti chitsika chifukwa yakha kuti chikupezeka malo osiyanasiyana. Komano kumwera chimanga kulibe. Nde boma likayitanitsa chimanga likhupira libwera kunoko chimanga m'Malawi muno chitsika mtengo. Pali panopo chili pa 60,000 ena 6,500 komabe ngati pitafika pa 4,000 at least chilipo beta pamene kwande kuti kozothandizika anthu amene sitigwira ntchito. Kamapezeka mokwanira kumbali ya mitengo ndi kuti ikhala yotsika, koma chikhachotsika chokhacho imene chibwere ukoko koma chamavenda ndi tisanami suti chingatsike. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Center for Social Concern Akondwani Hara ayamikira boma kamba kaganizo loyitanitsa chimanga kuchokera mdziko la Zambia. Hara ati izi zithandizira anthu omwe amalandira ndalama zochepa kuti athe kukwanitsa kugula. Monga pale panopo minimum wage pa 126,000 ndipo zoona kuti minimum wage pa 126,000 dipene cost of living about 900,000 wachi ndi gap ilipo yaikulu kwambiri. At least ndio kuti ngati chimanga chingakhalepo ndio kuti ikozotsika uko pang'ono koma ndio kuti singakafikebe ku 126,000 gap ilipo yaikulu kwambiri. Kwa nthawi yayitali dziko lino lakhala likukolola chakudya chokwanira, koma mavuto akusintha kwa nyengo komanso kukwera mtengo kwa mbewu ndi fertilizer zachititsa kuti alimi ambiri alephere kulima chakudya chokwanira. Trust Office, MBC Lilongwe. Konsolo ya boma la Mangochi yayamba ntchito yochenjeza anthu okhala m'malo omwe amakhudzidwa kwambiri ndi vuto la kusefukira kwa madzi zakuopsa kokhala m'malowa pamene nyengo ya mvula ikuyandikira. Ofalitsa nkhani za konsolo y'mboma la Mangochi Bishop Whitmos wati ntchito yochenjeza anthuwa ikuchitika potsatira ulosi wa nthambi ya zanyengo yomwe ikusonyeza kuti boma la Mangochi likhonza kukhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi mu nyengo ya mvula. Sotini Ndazi walemba ripoti lomwe akuwerenga Owen Mavula. Malingana ndi ulosi wa zanyengo omwe atulutsa posachedwapa, mvula yambiri igwa maka mwezi wa Disembala komanso Januwale mu nyengo ya mvula ya chaka chino. Izi zapangitsa konsolo ya Mangochi kuyambapo ntchito yokonzekeretsa anthu chifukwa cha chiopsezo cha mvula yamphamvu yomwe bomali likuyembekezera. Polankhula ndi MBC, mneneri wa konsolo ya Mangochi a Bishop Whitmos ati potengera zomwe zakhala zikuchitika mzaka zapita mbuyozi, konsolo iyi yaona kuti ndikofunika kukonzekera bwino pofuna kuchepetsa mavuto omwe angakhalepo ngati bomali lingakumane ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Monga tonse tikudziwa kuti pamene nyengo ya mvula ikuyandikira ndipo Mangochi kukhala boma limodzi mwa maboma amene amakhudzika ndi mavuto madzi osefukira. Ife ngati konsolo ya Mangochi mulumikizana ndi nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodoma, tili nkati kufalitsa mauthenga
kumadera osiyanasiyana kuno kumangochi kuwazindikiritsa za mavuto amene amadza chifukwa cha vuto la madzi komanso kuwafotokozera zomwe angachite kufuna kuti asakhuzidwe ndi mavuto okudza ndi madzi. Pakadali pano konsoloyi yapempha mabungwe osiyanasiyana omwe amathandizapo pa ntchito zachitukuko kuti athandizire pa ntchito yokonzekera kuchepetsa mavuto omwe konsoloyi imakumana nawo mu nyengo ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Bungwe la National Youth Network on Climate Change lomwe limalimbikitsa zosamala chilengedwe lati ligwiritsa ntchito msonkhano wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo maiko onse otchedwa COP30 omwe ukachitike mdziko la Brazil kuti akatule mavuto a dziko lino pa nkhani za kusintha kwa nyengo. Mkulu wa bungweli Dominic Nyasulu ndiwo anena izi pamapeto pa mwambo omwe amachita maiko akuno ku Africa pokonzekera msonkhanowo. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Mkulu wa bungwe la NYNCC Dominic Nyasulu wati ku misonkhano ya zachilengedwe ya maiko ya mbuyomu zambiri zakhala zikukambidwa koma vuto limakhala pa nkhani ya zachuma. Iwo ati ichi ndi chifukwa chake ulendo uno akupita ndi cholinga chofuna kukapeza thandizo la zachuma lomwe lingathandizire kubweretsa kusintha. Mavuto ena ndi nkhani ya zachuma, mavuto ena nkhani ya adaptation, mitigation, list ikupitirirabe. Ndiye chifukwa chake tikunena kuti tikubweretsa mavuto 30, mavuto 30 akuzokathera kukopu ngati dindo ochokera pa dziko lonse lapansi angagwirizane. Amba makambirana anamba kalekale. Koma inde pali zina zake zabwino zimene zikumachitika ku msonkhano umene koma ndalama siku mabwera ngati mmene tiyenera kuti tipezere, especially dziko la Malawi yoti ndi mwa maiko amene ali osaukitsitsa kwambiri. Kumbali yake mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Oxfam lomwe limathandiza zokonzekera msonkhanowu Akondwani Muwisa ati ndipofunika kuti mbali zonse zokhuzidwa zitenge nawo gawo pa ntchito yosamala chilengedwe. Timakhala tibweretsa achinyamata pamodzi, timakhala tibweretsa azimayi, timakhala tifikira anthu amene akupanga za ulimi, anthu osiyanasiyana kuti angoperekapo ndemanga kuti kodi iwo kusintha kwa nyengo kwakhuza bwanji. Komanso chimene amafuna chitachitika ndi chani. Zimenezo kutengera kuti pa dziko ngati dziko la Malawi. Msonkhano wa maiko onse okambirana za chilengedwe uchitikira ku Belém mdziko la Brazil kuyambira pa 6 mpaka pa 21 Novemba. Ndipo ubweretsa pamodzi akaswiri aza science, mabungwe komanso okhuzidwa pa nkhani zachilengedwe kuchokera maiko onse a mdziko lapansi. Pomlowoka, MBC, Lilongwe. Munkhani yomwe yangotipeza kumene zatsimikizika kuti Amalawi asanu ndi atatu 8 ndi omwe anafa pa ngozi ya basi yomwe inachitika pa 12 Oktoba mdera la Limpopo mdziko la South Africa. Kalata yomwe atulutsa akunduna ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena yati undunawo unachita kafukufuku pamalo angoziwo komanso unagwira ntchito limodzi ndi unduna wa zamtengatenga komanso akuluakulu ena a boma la dziko la South Africa. Nzika za dziko la Malawi 23 ndi zomwe zinakhudzidwa ndi ngozi ndipo mwa iwo abambo ndi 16 ndipo amayi asanu ndi ana awiri. Anthu asanu ndi awiri anafera pamalo angozi pomwe mmodzi wafera ku chipatala komwe amalandira thandizo pamodzi ndi anthu ena 15. Undunawu wati ugwiranso ntchito ndi nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma kuti apereke thandizo lokwanira kwa mabanja omwe anataya okondedwa awo ndipo alibe njira zobweretsa thupi la abalewa kuno kumuzi. Munkhani za masewero. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets masanawa ikumana ndi timu ya Mafco mu TNM Super League pa bwalo la Kamuzu. Bullets ikutsogola mu ligi ndi mapoint 46 kusiyana mapoint 9 ndi Mighty Wanderers yomwe ikutsatira ndi masewero amodzi. Mafco ili pa nambala 11 ndi mapoint 23. Masewero ena masana ano omwe akuteteza ligi, Silver Strikers isewera ndi Craig Sporting pa bwalo la Silver ili pa nambala ya chinayi pomwe Craig ili pa nambala 10. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane tiye ntionenso mitu yake.
dziko la Scotland lati lipitiliza kuthandiza dziko lino kumbali za maphunziro komanso umoyo. Wachiwiri wina kwa president wa dziko lino amulumbiritsa masana ano pa udindowu ku nyumba ya boma ya Zachitika mu mzinda wa Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets ikumana ndi timu ya Mafco masanawa mu mpikisano wa TNM Super League pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Pezani nkhani zindi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse. Okondedwa mai kunotu neza